Тарих ҡабатлана. Үткән тормош киткән кеүек кире йәнләнеп, бер аяҡта торған крәҫтиәнде дәреслектән уҡып йәлләнек. Шул крәҫтиән ише үҙебеҙ ҙә ҡалдыҡ хәҙер һыңар аяҡта. Урмандарға инеп таянырға ҡырҡып алып булмай таяҡта. Өҫкә ауып килгән ҡара урман Мәскәүҙеке, теймә, ярамай. Ярамайҙы аша үткәндәрҙе ҡаты ҡанун көтә, аямай. Ергә ауып ятҡан ағастарҙың бер үк алып ҡуйма береһен. Бәлә ала күрмә баштарыңа. Әйҙә ятып шунда сереһен. Ҡарт ағастар баҫты урмандарҙы. Ҡайһылары серей, муртая. Өй һалырлыҡ ағас ала алмай. Сират көтөп улдар ҡартая. Юҡ, Мәскәүҙән килмәй тикшереүсе. Урындағы йыйын әпкәләй. Донъя көтәм тигән үҙ башҡортон ергә йығып һалып типкеләй. Демографик хәлдәр насар, хөр тиеп, ниңә инде тамаҡ ярырға? Онотто бит инде дәүләтебеҙ үҙ иленең халҡын ҡарарға. Хоҙай инселәгән ошо ергә хужа түгел хәҙер халҡыбыҙ. Һалым түләмәйсә өйөбөҙгә йәшәргә юҡ хатта хаҡыбыҙ. Ергә түлә, малға, утынына, машинаға, трактор, арбаға бер генә лә түгел был түләүҙәр ҡабатлана һәр бер йылда ла. Шарылдатып талай дәүләтебеҙ ябай ҡатлам ауыл кешеһен. Һыуыҡ сәйҙе өрөп эсә халыҡ, һынап ҡаршы ала күршеһен. Ниҙәр булыр икән киләсәктә? Ниҙәр күрер икән балалар? Ауылдарҙа хәлдәр мына шулай. Нисек йәшәй икән ҡалалар? Өнһөҙ генә һыҡтап илай халҡым. Булырмы һуң бер саҡ тымыҙып? Китеп бара бөрйән ҡарағайы, сайыр йәшен ергә тамыҙып.